UKB lamkai hon kei imacha kilou vang a, ei kineppi dan u na. A betchin jong ima kabol doh poi hijongle. Ei kineppi dan u, ei kou dan u, goal khat le ni beh khum le tia chu ei ngaito u hin na. Ei jong kikhum nom mama hijongle. Pathen in pha asah lou hin tin na. Akikhum jou pon hijongle. Champion Trophy akidop jin Pathen jong kathangvah in kakipah na. Sir pa, ikhat, hiche nalunglut jouva chu academy ti ho a na nalut lut kha lou ham, iti ham chi? Academy kiti chu ana kigel phalou hi. Academy jong chu imanga jong kimat phalou hi. Ga umdoh ding jong chu hithei lou. Ga umdoh na ding academy jong chu ana kija jong ana kija kha behseh lou. Atile, insung genthei ihina dol a na. Nalunglutna khat chu ball peh hita chu. Sum le pai neilou jeh, ahilou le genthei jeh a hi ball napeh na ding chan napeh lhung lou ti hi um kha am? Chi hi isei a le na. Aumpoi, aumpoi katin. Academy a hung um teng ahile, iti sei dam, kei kahi tam na. Kei seh seh kahi tam, kathem tai ti tabang lunggel khat in nei jeh, mi jouse hi in mu neo ji ta. Chutobang hi dei um ji pon na. Kasei bangin discipline hi phatah in maintain bol le tabang chu umlou. Ball ipeh diu. Ihat jongle kipa jeh a don ding na. Round table up tou ding. Inop jongle lhaset jeh a don ding. Dia ti. Draw hi jongle ipi ham khat lungnop mona chu kihol te. Kipa umin, tuni chana phat pha eipeh masapen Pathen thangvah in um kit hen lang. Tuni phat na ikihoulimpi diu hi, sopipa Paolienlal PR7. Ama hi tunia iga kihoulimpi diu hintin. Ama hin ahina tengle hoilai club a tua hi kichem am tengle, ama self introduction ti ham khat hung kinei phot intin na, tengle tu club na kichepna jong hintin aban ban in na. Nangma self introduction masapen kinei le chun na, sir pa. Masapen in kipa thu kan sei na. Kei ima hi jongleng, laiya sopipa YouTubers pan gelkhohna jal a hitabanga kihoulimpi thei a, damna eipeh a Pathen kathangvah in, chule aman jong aphat mantam tah in suhlutna, hitabang ima hi jongleng, hitabanga kihoulimpi thei khat na in gel jin ama chunga jong kipa thu kasei o. Kei kamin tah chu ahile Paolienlal Khongsai ahin na. Paolienlal Kuki. Na, alias PR7 Kuki jong ti thei. Paonaldo Kuki jong kiti jin na. Kei hi kachenna chu ahile Tusam Vangkho, Saikul lang Kangpokpi District ahin. Kapa min Mangkeng Khongsai ahin, chule kanu min chu Hoichong ahin. Pathen lungset in keiho hi ucha mi ko kahiuvin, numei nga, pasal li, chule kei jong ji kanei tan na, kajinu min chu Lhingneihoi ahin. Pathen a konin gopi cha ni jong kanei tan numei chi. Alen nu min chu Chongseikim ahin. Aneo nu min chu Hatgunngai ahi. Chu keima chanchin tan tina. Henge sir pa, tu le tua club hi ipi club pen a na kichep ham na, ti jong hin sei pai pai le chun. Club hi umdan na pen ti hi isei a le hin ahah tan na, ahivanga kei hi gal masanga kana umna club hi tuchan a ka umna hi ding ahin na. Ajeh chu club hi gal ahung um a pat in, eiho Manipur sunga hin ball ipeh thei tapouvin. Tale club ma jong akium thei tapon na. Henge mun dang dang a chun akiche na hijongle club ka umna pen hi tuchan gei a club ma register kahi na UKB hi nalai ding. Tua United Kuki pen chu ipi, tua, chi tua pen chu hile na, NSF a hi, NSF ti le Naga Student Federation hon Martyrs Trophy abol u, Nagaland a. Kuki United na, Kuki United FC a ka kichep e. Hiche hi le club ana umsa jong ahipon na. Hiche Kukiland football page neipa hon nam ngailutna jal a hiche Kukiland, ahilou le Kuki United Football Club hi ahin phudoh a, chua kona chu mi ahin hol a, chua kona chu kikalsong kha hi. Club hi aumdan ding ham ti jong chu kisei thei pon na. Tutung seh seh a hi hung kibol ham ti jong chu kasei thei pon. Idam uva vang le chun aman jong ahin bol jom mai thei in na. Na tu chunga hiche club register, ti sei dam AMFA noi ahilou le DSA noi ho register vang hi lai. Oh, oh. Henge tua topic pen chu hiti chun left hand side tobang ga koi hitin na. Tu chunga na hung kalson na hi, UKB ten final pe ding bou a hi ahin kou ham, itobang ham chi kikah hi neo khat clarification tobang na. Pam. UKB a hi, Final pe di se ai pon na. Kei kikou na, abul a pat na jao dinga ei kikou e. Tu chung se ai pon, amasa pa jong ei kikou e. Amasa pa chun Assam a kana um in. Tu chunga jong hi NSF ka pe a, ka pe ji hin. Aphat chan ka hung thei pon na. Ti sei dam, NSF a kipe a chu tournament ni pe di chu tulai lampi masang tabang hile, tia del le le thei na. Gap jong sao tah tah um pon hi a chu. Nagaland, Chumu langa kium ahilou le, Kohima a kium a le chun, gam a gam lhat ahi tai, gap asao lou le chun, adel a ha tai. UKB chu hinge club ka kichepna khat hi chun ka ngailu mama na. Ken club ka ngailut hi, eimi club ma dinga ka jaona hi, hinge, ka jao lou na ho chu ka ngailut lou kati na hi pon hin la. Ken ka ngailut dehset chu UKB toh FC Zalen hi ka ngailutna sang dehset hi. Ajeh chu amahon jong ei kithopi, eiin jong kithopi na. Iboina chana ei panpi khat hi jeh a chu kingailu hi. Chule tu chung tournament a jong abul a pat a ei kikou hin ka lim jong hi abul a pat a beh u hi. Ka hung thei louna hi ipi jeh ham iti le NSF ka pe ji hin na. Date 7 match ni a jong chu ahung dinga ka kigot hi. 7 ni a chu keiho NSF ka che diu hi kit na. Jeh a chu, iti sei dam, amun hi kijot matna hi aha jeh a chu phat cha kihung lhung thei lou hi. Chuche chun date 6 ni a hung ding, 7 le kichep ding, 8 le kile ding, 9 le match del kit ding tia hung kigel hi. Ahinla, hilanga Kuki United FC toh lamkai ho, UKB a lamkai ho, kihousah le amaho. Ti sei dam, del le le ding chu hung hah phat na chu hung boi kha. Chuche a chu ka hung thei lou hin. Kei chu ahung dinga chu ready ka hi hi. Ti sei dam, mi noiya kium phat na chu lamkai ho phalna ngai a chu. Amaho hung kinopto lou teng le hung hah ji hin. Tu chunga jong chu, nge, kei ka kiphat lam chu thengtah sei dinga, final seh seh a pe dinga hung chu. Ga gel le jachat jong um na. Ahinla UKB chu ka ngailut khat hi a chu. Ka hung jong chu apha in. Hiche a kan sei pen chu, ka match niu kibang kit chu, langa semi toh khu langa pre-quarter match kibang chu ani ko na. Pathen lungset in 2-0 chen ka jou uvin. Akichai chai a chun ihin phone uvin. Ka kihou uvin. Nahat na nam ti ho, ka kihou uvin. Nanga jong final akai thu ka jan, ka kipapin. Kei jong ka hat e, ka kipapin. Chuche chun, nahat na nam anti a chun, hinge kati jou a, chuche ban ipen sei am ti le. Naote jong hin tin, noipa jong ti din, Jason hin na in phone in. Aban match ti le, nanei diu ham ti pai jeng, ale date 14 kati le, chuche chun, langa nahung teitei ding ahin ti kit na. Ama seh e, pon u Kup hin, adang dang in jong hin na. Chuche kona chu, kei chu athengtah sei dinga, mi player ana umsa ho, akichem hi jeh a chu kihe chu. Genthei tah a mi abul a pat a ana pe uva, final hung kai a, final a kei akichem khalou pa kahung ding chu ka gel le nu kasa e. Ahinla, hiche chu, ihung na ding jong iga chet na la sao a sao chu, ha chu. Hijeh chun lam, tilanga lamkai hon, UKB hon, ei ngaichat ding, ken jong ka ngailut hi chu, ha sei an sei chu, kei chu, iti sei dam ka hung da le, akiletsah tabang kahi dei ta. Hijeh chun, akiletsah ding jong chu ka nom pon. UKB chu ka ngailut kati a le, ken jong practical tah ka vetsah angai katin. Hijeh chun, match kichai chai a chun, chomkhat ball ka ve uvin, ka umnau ka che uvin von ho kan kigot in na. Langa lamkai ho koma jong chu request ka bol behseh tapoi. Iti ti hin final te a ka che ding tai katin. Hita chun ka hung kigot in. Lampi jong imacha ka het lou e. Gari hoi lah lah pon Pathen in lampi an gon a na. Te ho khat gari a, hitia chu lampi highway chan chu i hung thah doh le. Gari khat langa Dimapur a hung ding ho chu ka ki contact pi a chu, a kona chu ka hung tou pai pai jan. 12 minute jat hama hi, 12 toh pung 1 kikah a hi, Kangpokpi lah ka hung lhun hi na. Chuche chu, ka jinu te, ka nupa te ti ding tan na. Ka nupa te umna ka geh a, ajing jingkah chu ka hung kipat pai kit e. Chuche chu rest jong bol man lou, ajing a final ka pe pai kit e. Okay. Ngainom mama jing. Boi jong na boi mama ding na, umdan khat chu. Langa hung play khat. Ahile, langa chu ichan na gei u tam? Tua NSF chu, jing thai ni na, thai ni date 14. Chuchu na del kit ding dan ham? Kichep ding a le chun ka del ding tina ahin na. Kichep lou ding a le chun nom tah ka che ding tina. Okay, kipa me. Ahile UKB te final na hung pe a, hichan a, ipi ti ham, ei Kuki sunga ding ti tange, ahilou le Lamka sunga dia chu athupi loi hin na tua tournament ho chu. Hicha, nan jo thei, first nan lah thei pau ichan a na lungthim kipana na nei am na? Ti neo khat in sei le chun. Ima jouse lolhinna hi, Pathen a kon hin na, amasapen in Pathen ka thangvah in. UKB lamkai hon kei imacha kilou vang, ei kineppi dan u na. A match in jong ima ka bol doh poi hijongle. Ei kineppi dan u, ei kou dan u, goal khat le ni beh khum le tia chu ei ngaito u hin na. Ei jong kikhum nom mama hi, hijongle. Pathen in pha asah lou hin tin na. Akikhum jou pon hijongle. Champion Trophy akidop jin Pathen jong kathangvah in, kakipana sangin na. Ajeh chu, khulanga kona final hin kidel a, hin kinop kha le, ei dinga jong jachat um ta chu na. Ima jouse hi, ken jong taona kakiman in na. Kahung kona chun Pakai. Mipi ka lamkai hon ei kineppi na hi, nei sumil pou hi. Amahon ei kineppi na banga hiche Champion Trophy hi UKB a dingin nei dopsah uve. Tia hi kataona khat hin. Chule, match kona jong chun, Thathang kiti chapang khat na, taona mang ji khat hin. Kakihoupi kaboiseh lama ka, ama jong kakimupin, aman jong taona eimanpi uvin. Lolhin nunga isei a le nge team a kona jong hin na. Eima ha panna jong hin. Hijongle, athupi pen a kasei, ijat kibol jongle Pathen apan lou le ima hilou jin. Pathen jal a, kalou hi ti chu kaga seidoh nom in na. Chule teammate loi le pai ho jong, amaho ha panna jal a kila hi. Kei chu iti sei dem final seh seh hung kichem hi jun kabol doh ima. Na, loi le pai ana kichem sa ho. Amaho ha panna jal, atha jong tamtah ana sen uva. Amaho jal a kila hi ti chu kaphondoh kit in. Chule, hilang kahung a le, kei hi iti sei dem Pathen lungsetna kachangin, kachena jouse eingailu mi tam na. Hinge mihem hin na chun eimu da, ahilou le, eivet da chu kalah khat le ni jong ding. Um ma. Churachandpur lang kum ijat ham gal jou a pat a lang kahung amasa pen hin. Kahung a le eingailu jong tamtah umin match kichai a lim kakikap uvin hiti chun eingailu a handshake eibol a. Kipa thusei tamtah umin kakipah na. Adehset in UKB supporters ahin, keima eingailu jing sopi u le nao naho chunga jong kipa thu kasei e. Nge, kipa umin, hiche chu tu chunga hung na thudol a neo khat iga sei thei uvin tin na. Sapa tunia hi kahung kigot dan tah hi, hiche tua isei ho jong chu apoimo poi tina vang chu hilouvin na. Nanga kona tua khangthah te hon ichan a na, football langa hi khantou be na, ahilou le lunglutna anei be thei diam ti pa chu focus a hung jo kahi in na. Amasapen hin football hi nahung kipat dan hi na, ichan gei a hi na nalunglut ham ti le nahung kipat doh dan hi neo khat hijongle na, nan sei thei le na. Chu hi sei a le, asao asao ding na, ken achomna ti chan in. Football hi iti sei dam, iti sana be tabang hi. Neo a pat a hung kilunglut hin na. Ball hi, ko kan hena pat a kalunglut hi. Ball masanga chun nobab ho khat na kipet ball jong kon na nobab ho khat na. Se ti loi, sai se ti loi, nobab ti loi. Chu khat na kipet hi. Keng kiva kipet. Ahilou, chi khang hung kichai chun plastic a ball na kiphan pa chu na. Chu kipet kit hi. Chu a chun ball neo cha cha number 1, number 2, number 3 tia hung leng doh kit chu. Chu lai tah chun keng ko jong imacha jong kichoh jou pon insung hahsa tah na kihi. Hilai a hung khang a chun iti sei dam. Ball kalunglut dan chu kagut dan chu na. Kanu le kapa sum koi kagu a, ball kaga kichoh ji chu pe ding a. Nu le kapa na ne toh ting le. Ball cha le cha ya, aga le kit ji. Chan gei a chu ball kana ngailut. Agu a na kachoh pa chu na. Chi jong le, natoh na jong katong in, ball pe jong kan del ji. Tua ipi dinga kaneo ham ti jong, isei sao hen lang le, thil pu ina toh ho ji hi, kangoh ji hi na. Avet vala na in toh teng le chun, thil gih in pu teng le chun, ikhan na ding banga jong kikhang lou hi. Ball kana gut dan chu, na katoh ji, kalung lho nau jong gam a gamla, kilometer ijat ham khat 20 lang von val de. Gari a jong kiche lou, kenga kiche ji hin, kenga lamto sao tah kikal ji hin. Hicha chu kolbu ho kana bol le, kolbu man jong um deh lou na. Aman ti le, price Market price na. Beng dim set set na ho kolbu kan pu a kichip di kan tela. Kahung lhai lhung kei kei a kichip ji. Kahung lhai lhung a, in kahung lhun teng le 30 minutes, 20 minutes bou kichip ji chu kana lunglut dan chu. Genthei na hahsatna tamtah na kithoa hung kipe. Chule tu khang a ball pe. Chu chu kasei thei tam. Hoi ta. Tua chu, ichan gei a chu na lunglut hi a na. Ti jong chu hin ti na. A first pen a, ipi ham sei ko. Sei thei. A first pen a, ipi ti ham, nam min an het theina dinga na. Ichan gei a pan nan la ham ti jong chu na. Sei pai pai le chu. Nge, aban chi bia tin na. Lai kah chu, ei jong, ti sei dam kigotna ima um lou ja chu, hung hoi lou mai thei. Hiti chun pan ana kila in, nge ground practice jong hi, go ju hen lang dai kai jong la, changsa chu ana kiche ta bang. Chu lai a chu coach noi a jong ki um ahi ko. Ball kimo pe pe so. Kei sanga senior jep khat U Thangjao, ama ana um. Keini seh seh chu go iti ju jong le ball ka kichoi doh na, ka pe le le jeng. Hita chun ha, coach noi a ki um lou vang a chun ball chu gut tah in ana kipe in, Kah le lhavah noiya jong ana kipe hi. Hiche chun ilunglutna chu Pathen in jong ahen. Pathen lungsetna jong ahung kichangin, school jong kahung kai in na. School kahung kai a kon hin ti chun school sports ho a jong chu iti sei dam ilunglutna khat hi chun prize neo neo ho chu ana kisang jin. Hiche a kona chun ikichep hi, mun chom a loite ho amu teng le. Hitia chu mun chom chom a kichep a jong eipui jiuvin. School kahung kai a kona hin, hiche a kona chun under 14 na, under 17 na um ji. Mi select ahung bol ni chu a chun kana kalsong panin. Class 10 kan sim a kona chun, Motbung a loipa Nikesh naote jong hin na. Nikesh Seiginlal ama jeh a chun YDC club in kana join in na. Sum na pai jong kamu poi, ahivang a kalunglut dan, kagut dan chu. Hiche a chun kana pangin second division a kipanin first division jong kana pen. Aban kit in chi kum mama chun, akum kit na chun, Nino FC kiti, tua JSYC toh ana um khom tu na. Chi chu kana jao kit e. Chomkhat kana jao in, kum khat vang alhing poi na, kum keh tabang kana jao in. Chi hung kichai a chun FC Zalen hung kiphu. FC Zalen hung kiphu doh le, ei jong chu ball peh nom khat hi chun Pangmula khu, in bara kana pansat school kakai. Kapi le tua kanu anaopa na, kapu Khaikho le kapi Hoinu amani hin ball peh khat, kalunglut dan ho chu ahe hon in chule, hilai a chun lamkai, Zalen lamkai ho chu hiche khosunga chun ana um in secretary a, min a gasei ding kapu Seilal na. Ama chun ana um in club an gon dan ho sei le, kei ball peh kalunglut dan ho chu. Kapi le kapu toh chun ana kihouto uvin chua kona chu FC Zalen kahung jao kha na. Chua kona chu mi hetthei hung kihi. Sir pa, i khat, hiche nalunglut jouva chu academy ti ho a na nalut got kha lou ham, iti ham chi? Academy kiti chu ana kigel phalou hi. Academy jong chu imanga jong kimat phalou hi. Ga umdoh ding jong chu hithei lou. Ga umdoh na ding academy jong chu ana kija jong ana kija kha behseh lou. Nana um thei lou tabang khat hi jing ana ki um thei lou. Um dinga jong chu ana kigel lou na. Ti sei dan ki um go jong le kijou lou de. Loite ho vang chu a um, ama chu khonunga ama chu academy a um e ti ana kihet le ilungdong jap jeng. FC Zalen nahung lut tai, nahung lut masanga chu na insung miten tosotna ichan a nei uvam? Ilunglutna khat chu insung mi nei tosot lou a le chu naha ha na um chu na. Ball peh a che jong le, ball peh sang chu na lekha kisim ta, ti chu ging pai chu um dan khat chu kati, kikah hi. Insung miten ichan a tosotna nam na? Kaneo jep lai a chun ball ta kana lunglut ji, kapa, kanu le kapa chun henge lekha sim, ti sei dam, kisei phat nai pon na, kaneo jep lai a chun lekha jong kana bol thei tho hi. Ai, chua chun kapa chun lekha sim in, lekha sim in ati jin hijongle, achapa ball kalunglut dan chu avetna le, ama jong lekha sim teitei nei ti talou chu. Chua chu ball pehna langa chu eikham jong eikham deh pon na. Ka ball peh hi phatah a eitosot u ti ding jeng. Jahda nei mam hi. Atile, insung genthei ihina dol a na. Nalunglutna khat chu ball peh hita chu. Sum le pai neilou jeh, ahilou le genthei jeh a hi ball napehna ding chan napeh lhung lou ti hi um kha am? Chi hi isei a le na. Aum poi, aum poi kati nom in na. Ajeh chu mi banga trial ga che ding gam ta a, gampam ahilou le state chom a trial ga che ding ti ho jong chu kana gel pon na. Ajeh chu Zalen ahung umdoh a pat na chun iti sei dam Zalen chu nom kamosah jeng in. Inam, igamsung ahilou le inam mipi club a khat, inam club khat ahi jeh chun kana ngailu mama in chua chun. Henge Zalen ka um sunga chun Meitei club ho offer adang dang jong chu um nai hoi tah tah ahivanga Zalen nam club khat kana ngailut jeh chun offer ho jong chu kana nom ji pon na. Hiti chun, kana um in, henge chua kona chu alangkhat a outside mun chom, gam chom a trial ga che ding ho, sum ga sut lutna ding ho chu hihen lang le. Henge tia sum le pai jeh a chu kalhun jou lou hi ti hi na. Tua kasei banga chu club khat nom tah a kium a kingailut jeh chun, hiti lang pang chu um poi kati nom e. Umdan chu I-League ti ho, ISL ti ho jong chu nana got behseh lou khat ham itobang ham chi kikah chu? I-League, ISL chu kitup tho na. Ahivanga chu iti sei dam, alampi chu kinei thei lou e. Na. Ken ani kigel a chu State League ho bang ipeh dung te cha kona ho eidei khat um a le vang chun ga peh jing thei tabang hin na. I-League trial ahilou a le ISL chu la nai nalai in I-League trial ho bang chu ana um kha ji lou hin. Chu jong chu um jong um mai thei ken kana he kha behseh pon na. Kigotna jong chu kana nei kha ji hi. Ka het lou tu tu. Ahile, tu langa hi ipi ti ham, tua khangthah ho ahung ikhat ding ho ahi na. Ichan a hi football langa hi Pan la dinga na dei am na, na tilkhou nom na. Gentheina hahsatna ijat um jongle na ti am, iti am na, hiche kikah chu nang dei. Amasapen a hung khanglen ding khangthah ho kaseipeh nom na chu na. Kaseipeh nom pen chu. Ipi ham itia le. Min lolhinna hi hard work na. Kei bol jeh a um ahi ti chu. Enge adih na. Ken vang lolhinna hi ipi a kona ham itia le discipline kati chu. Discipline. Hoilai le, coach kahi lou vangin ball jong mi jong ijat ham kana hil tan na. Kasei pen tah chu discipline ahi jenge. Football kichep sangtah na kichep doh nom a na lolhin nom a le discipline na nei ngai. Ipi jeh ham discipline nei mi chun hard work teitei ti chu discipline nei. Discipline nei mi chun Pathen ahet teitei ti chu. Khamna thei ju le sa kicontrol teitei ti chu, hiche a discipline kati jeng na. Hiche eiho tua khanga ball pet ho discipline ivat mama jeng u. Academy jong tamtah inei tauvin, hinge ikhangtou mama uve. Kei mudoh in. Hiche mi jousen jong namu diu kagingcha in. Academy player hoitah tah um in ahivangin discipline lhasam ta na. Ga ve le chun vetsahnan ga sei leng ball ipet teng le chapang cha chan referee ho sen le le na. Sen le le. Ti sei dem ego phatlouna khat hi nei ta chu. Academy a hung um teng ahile, iti sei dem, kei kahi tam na. Kei seh seh kahi tam, kathem tai ti tabang lunggel khat in nei jiu, mi jouse hi in mu neo ji tam. Chu tabang hi dei um ji pon na. Kasei bangin discipline hi phatah in maintain bol le tabang chu um lou de. Kei kakisei phatna jong hi pon tin kei seh kahi pon min len Vaiphei ho na. MK Mangkholen ho. Ga ve leu chun referee asen lom lom um hi ve. Tu chana kei jong um, namu lou de. Referee in tabangin bol khel jongle kanuisat lou ahilou, kei nge appeal chu kibolna chu ahivanga thusei mong mong kisei chu um behseh lou. Ahivanga hitabanga chu discipline maintain ibol vanga chu eijong ina sodoh a kom. Na het kha diu chu lam kalang mama na, ana lunghan kha chu. Khatvei kei gel dan a lamlou beh a red card eikipeh a kana lunghan a referee kana voh got chu. Na. Hitabang jong chu um chu ahivanga chu kasat pet hi a chu kana got a kichai chai a chu. Referee ho koma kache a ngaidam kathum chu. Kalunghang lheh jongle, kalunglhai hih jongle, kathilbol chu. Ahoilou jeh a chu, ngaidam kakithum pai. Hitabang hin kasei nom pen chu hung khanglen ding a discipline phatah in maintain utin na. Discipline tia le tua hard work kansei ho chu alhingset ahitan chu, chu nanei soh kei diu ahi. Tale, thil khat hi boldoh tange iti ahile, anom imacha umpoi. Asatna jeng ahi. Anom pen chu lekha sim ahi. In noiya, in lim noiya, natah a nasim ding ahi. Jo lou u ahi na. Ball pet jong chu hinge, ahung kichem sang ho, gamdang kisei da tan, tuni ho lah kisei, I-League, ISL player ho na. Ichan geiya hahsatna nathoh ham, ihet lou diu ahi. An petdoh seh seh koi hon, ihet jiu a nop isah mai thei u ahi. Ball in petdohna dinga ichan a practice ana kibol ham. Na. Imai gu doh leuva, ahilouva le, mai tup leuva na. Ijun jong bong jeng, san jeng, thisan banga. Nung leuva khu, kiha bol e, ahivang mi nung mi ma, kiphalou. Hiche a chu, habol a nakibol diu. Gentheina hahsatna tamtah natoh diu ahi. Mi tamtah vang hiche hahsatna ho jeh hin, tamtah kahe. Aha e tia, haipai, give up bol ta chu na. Pasal ihi a le, ihung kipehdoh ngal le, give up bol lou ding. Ball pet dinga nahung kipehdoh a le chun, ichan in hahsatna toh jongle chun, nalhun got ding. Nei le gou. Iti sei dem, boot kichoh jou lou jong um jing na. Tu tha, chapang khat hung viral ve tu, Lion FM chapang khat, a coach pa koma, boot kichohna ding nel kaga het ding tia, hung viral khat um na. Tabanga chu genthei tah a, ball hin pet jong um chu. Hinge chapang pa jong chu lungset um dan na, agot dan chu. Midang athase hen lang le angah ding ta. Ahivanga, a coach tho agot jeh a, adoi atup chu, alhun got jeh a le, a boot kichohna ding chu kakilo chu. Hichun ipi vetsah ham tile, mi tamtah hi, nei le gou, hahsat jin give up ibol jiuvin na. Hichu hi bol lou ding, ilunglutna khat chu give up lou ding. Tunia, Lion FA a um chapang pa tabanga chu neilou boi um a le. Kiti, in kilo thei. Na, kilam thei ahitai. Eima tah in. Tunia hin nanu le napa a kona nakidepend nalai a le. Enge aha hepon nate. Ajeh chu na boot aset le na boot man chu 2000, 3000 ta chu. Nanu le napa kom demand nabol. A value nahet talou chu. Na, sepai ding themkhat hung set le nadei talou ding chu. Ahilou le boot chu namo pehpeh ding, ball ham boot ham kahepoi na. Namo sese ding, ground hoi le hoi hih le, namo sese ding, ahilou le lou chena pouva nei na. Tunin kasei nom chu, hingin nangtah in boot hi 2000, 3000 man kichoh. Aset din na it di na. Tuhin ground but thah khat kakichoh ta chu, ground song lah khat, ground hoimo lah se in ti ta, kase nom lou, kase ngam lou di chu. Ajeh chu, but 2000, 3000 man chu nikho thah ga lo di ti la ha ha chu. Hichea chu, nu le pa hin kidepend pou tin lolhinna di mong mong iti teng le, en jong hahsatna hi tamtah tu te. Ti teng le thil hi a value i het soh kei diu ahi ti hi kasei doh nom e na. Teng le, sir pa, neh le chah lang na, i dol a hi itobang tilkhouna nanei nom am? Example a chu sikhar them them hin na, ju le sa ho a jong hin na. Henge pha le. Chu chu sei dinga kilom ta hin na. Kei jong kaha seipi pen ta hi. Hung phang tha ding. Neh le chah sei tinga le, aphalou chu aphalou ahi jeng na. Sikhar ga neh a, mouth fresher ham ahilou a le, phem khat tia ga mang tabang. Henge kei nisa imacha kaneh lou, ka kam nam a chu. Min pa kam nam se ti jong le kalung thai chi pi. Imacha kaneh lou chu. Henge ka kam anam se tia sikhar khat kaga neh a, min sikhar nam, talap nam angai sanga chu ka kam min anam se ti jong chu kalung thai jo ahi. Ajeh chu sikhar talap aneo pen ahi tan na, aneo kuva ti ho, in sei a le. Chu hi itahsa sukha hi kihe chu. Ju le sa jong asukha chu. Bolpeh, atehsa na bolpeh ho ichi khel nom na pen chu na. Khamna thei. Sikhar talap kuva ti ho chu chapang cha ahi, isei a le bolpeh ho dinga. Ana ran tobang a kigel ta na. Tua isei a le, bol eiho hi ipaina pen u hi, ipi ham iti kit na le. Bol ipeh diu. Ihat jong le kipa jeh a don ding na. Round table up to ding. Inop jong le lhaset jeh a don ding. Dia ti. Draw hi jong le ipi ham khat lungnop mona chu kihol tete. Ime atui jong le. As, me atui di he tia. Bu ha nehna dinga don loi. Me atui lou jong le. Me atui he tia lunghan a don loi jong kitam ta chu. Chapang khat football khat nan peh doh nom a le chu, chu na ngah di kati nom e na. Bol jong na bol lou ding, nge na noi le na pai. Na lhem ding hung tam di. Kei jong eina kilhem chu, khamna thei kabol lou. Itobang ham aphat aset ne, tep ta ngoi ti jiu chu kalung hang jin kavo go jin na. Aphat lou kihe chu. Koi ham ju aphai tia he ding na. Aphat lou kihe soh kei. Khatvei nivei nan try a kona chu nahung set pan de. Na. Tale, suicide. Hiche chungchang khamna thei chungchang, neh le chah chungchang kasei nom na suicide. Suicide iti, eiho Christian te tahsan dungjuia suicide bol mi chu vangam lhung lou na. Sohcha lou de ti tahsan. Ahile tuni hin ken sei tang na. Talap sikhar ho jong neocha chu. Kaneh a hile chi poison hi katahsa sukha hi. Ju kadon a le hoilai sukha na. Ka lungs. Kachup sukha chu. Biri kachep le hoilai sukha. Kachup na. Ju don le liver na. Atoh kha chu. Talap kaneh le hoilai suhset nam ti het soh kei chu. Chu neh a le nikho khat le kathi de. Chu kihe chu. Henge Pathen in mihem chu athina di phat teppi na ve ta. Ahivanga khamna thei jeh a hi Pathen in mi aphat cha tha di chu kanop lou pi na. Tuni hin khamna thei na neh a le mi tamtah ju an don ahilou a le neh phalou a an neh a number 4 kikah ma OD a thi tamtah um. Hiche khu Pathen in ahinkho ateppi a thi hi kiti thei lou chu. Pathen in aphal lou hi ti chu na. Tunin kaga sei nom chu, henge chong chu, sei thei ahi nan. Khamna thei in neh teng le chun kasei banga chu itahsa sukha hi, hi chu na. Chu ineh neh a hile itahsa chu an sukha teng le kihung lhasam cheh cheh ding. Neh masanga khu hichin katahsa sukha ding kathina thei ahi ti kihe chu. Ahile, khao khat kichoi tang, khao khat kichoi lang thingphung a khu kikhai lih tang. Athi di na het chu na. Suicide ta chu. Ei le ei kithat. Chuti banga chu ken kasei nom pen talap sikhar ho in neh teng le itahsa sukha thina thei hi jeh a chu. A cover a jong kijih e, it cause cancer. Phat lou dan kijih e, thina thei hi kisei. Chuchu ineh teitei a, idon teitei a le suicide hi kati na, slow suicide. Ma le ma kitha na. Direct a vang kati poi na. Vang kai ta slow suicide. Ol ta ei le ei kithat din. Chu hi a le chu ineh uva le vangam ilhun ding. Na. Pastor jong kipun hi jong le, chapang ho na hung khang din ding. Footballer so. Footballer se kati poi, hiche video ve jouse na ngaito in na. Hiche hi chun, hiche hi ineh u hi, ei le ei kithat na, ei kilah teng uva le, hiche ibol ngam lou diu hi. Hiche chun, hiche video hin ve jousen, hiche khamna thei neh le chah lang pang. Ingah thei leu ana ngau te. Koima vang ka force nom poi na. Nang na neh khat chu ken force tah ka ngah thei poi. Hijongle, hiche kan sei a kona aphat lou dan kan sei. Ei le ei kitha, aphat lou dan. I lhagao hinkho geiya atoh kha ding thu kan sei a kona. Nangman jong lunggel khat ana nei in ti chu ka sei nom e. Anal mama e, adih lou khat cha um pon na sei ho chu. Tin le sir pa, tulai a mi tamtah chu talent anei chu. A talent nei bouseh chu chepi na. Hard work pang lou jong tamtah um kit nei chu. Ale lang khat langa chu isei kit na le chun hard work bouseh talent nei lou na. Hichi, hoichi tobang ho hi lolhing nom am nangma mudan a na. Talent tin le hard work hoichi jo hi na. Nangma gel dan in. Na sei khen thei jong le, na sei khen lang, na sei khom thei jong le na. Kei gel dan a, ani ne ache khom ngai na. Hard working iti teng le. Tua Ronaldo ga sei teng kei ka idol chu nang Messi fans ni mai thei, Ronaldo fans ni mai thei na. Ronaldo fans khat hina jal chun ama ka la ni na. Ama ve hard working mong mong na. Mi khat chu hard work ahung hi teng le Pathen in thil khat agonpi di chu. Ama hung kiha bol phat na Pathen in talent ape chu. Akiha bol a kona chu God gift ti diu ta chu na, athepna kho Pathen in ape lou le anei dih lou di. Mi tamtah hin, iti sei dam, hard work jeh a hung lolhing um in. Ahilou le talent. Talent thepna mong mong iti a le vang thepna seh seh a vang koima lolhing lou di. Ajeh chu thepna khat na ka nei ta chu. Ima practice imacha ka bol lou le kichai pai di chu. Hinge khat vei ni vei chu ka thep mai thei na. Hijeh chun ka sei jin Messi toh Ronaldo chungchang isei teng ka sei Messi God gift, Ronaldo hard working ati ji vin na. Ken hinge mihem chu idea jat chom chom. Ani ne a God gift e ka ti. Messi jong hard work chu. Ronaldo jong hard work chu. Messi a ho chu kihe lou chu. Ahivang a training abol khompi hon ahet di chu. Na, Messi chu God gift e, talent anei e, example. Hinge hiche talent chu, hiti chun koi hen lang hard work bol dan le khuchan alhung dem. Lhung lou di na. Hiche chu, talent toh hard work hiche khom ngai. Ronaldo jong chu hard work bol da hen lang le, hiche tu ta talent khu anei da. Na, hiche chun mi tamtah hin adia eiho lah a chu ka sei nom chu. Mi tamtah hin thepna khat anei a le, thasetna khat um. Talent football club khat na. Football club khat ahilou a le, khosung level sei u te. Youth club level a ho bol peh teng le chun ahithei jep khat le ni chu um tei tei chu. Hiche a khun na ve le chun themkhat ahithei dom ho thase jep. Ahivang a, ahoi lou. Athem lou khat chu ha bol a hung kibol bol jeng chu. Hiti khun, ithepna pau, ibol theina pa chu, aban ihol be nom pou, hol be nom ji pou na. Phat khat teng le kichai ji tauve. Hiche talent thepna nanei ho sang langa hard working nei ho chu. Ahung kiha bol ho chu, hung che sang chu jin. Tunia ka seidoh nom chu. Thepna khat nanei a le, hiche na thepna pa chu, koi dan hin nang cha a kona chu aban mu be ding, hol be ding na. Mi hi practice ibol teng le, kei jong tuni practice ka che ta chu. Themkhat ka kihet be di chu. Jing le ka che lou chu, themkhat, ka loi ho het jat het ta lou di chu. Na, cha chu niseh le practice, every practice is a learning ti khat um chu. Practice jouse khu, eima dinga het be na khat. Hijeh chu, ithep ma talent inei a jong le, hard work jong bol tei tei ngai in na. Talent kinei hi jong le hard work a kona jong hi talent hung doh thei ti chu ka seidoh nom e. Okay. Sir pa tu chan a, hi chan a fit thet ti dam na. Tu chan, tu bang a chu final peh a jong hung thei nalai na hin na. I mite chu nahet sa hin ji an nei uva, ji nei masang jong kati tai, kum 20 ho an khel uva le, koima cha kichim ngap jong um ta behseh lou, ti ho jong um ahin na. Tu chan a fit thet a na um theina pa jong hi ipi jeh ham na, ti hi nang sei le chu. Amasapen a tabang a kifit theina hi, Pathen in dam theina eipeh jal hi ti chu ka seidoh nom in na. Ani channa chu, ipi jeh a tu chan a ka fit na ball ka peh thei ham, ati a le. Khamthei khat cha ka bol lou hi, a proof ahi o. Henge kei sanga chapang ahilou le, ka kum kibahpi ho. Kei sanga chapang mi tamtah ball ngai jong. Um mama na, ta. Peh ngap talou. Henge amaho chun ipi, amaho chun ipi abol ham, iti ham chu kisei thei lou na. Hiche chun kei sanga chapang ho jong anga jong um tan. Chu henge amaho chu ipi jeh ham boina chom chom jong anei hi mai thei. Ahilou va le ji an nei le ball peh hi thasetna khat an nei na. Tua ken ka sei nom pen chu lungchang nei ngai e, ball peh ding ngai le. Lungchang na, mentality. Chi nei ngai e. Thil khat chu bol tang e ti le i lungchang a pan ngai e. Lungchang i nei lou va le chu nei thei lou, kijou lou e. Kei jong henge gal sunga chun, gal hung kipat na pat na chun ball kana peh tapon. Ningkum a chu ve le chun ka hung jong ka hung thao doh ta chu. Ball peh dinga jong koima nei ginchat talou. Ahivang a chu tu chunga chu, chomkhat practice kan bol a, 100% vang ka fit hi ai na, tua ka fitness 70, 80% bou ahi nalai. Chomkhat practice kan bol le ka fit doh pai jeng chu. Tunia hin vai le pai, ei sanga chapang ho jong ball peh ngam ho jong hi. Ga gel un lang na, i peh nom mong mong hi nge na peh lou va, na kigel lha le vang chun thu chu mai tai. Ipi sei dam na tahsa thao jeh a, thasit jeh a give up na bol ham khat hi le vang chun, na lunglutna khat hi le vang chun. Jingkah PT chen lang na, exercise bol lang, training bol in. Nang fit doh tho tho de. Kang fit na jong hi nge, adih tah sei ding a chu, aki fit i, kiha bol jal hi. Ball kan peh got ti la chu ve leu chun practice kan bol, thingphung a khao ka khi a, ka kai ho bang na. Thum, feet 30 lang khat, thing sao tah ka put na ka lhai na chu na mu kha mai thei hin. Camera kap pa jong ka del pha adih dih, ka no ji. Chua kona chu hung kipat hin. Iti sei dam fitness in del teng le hin, natohna jong bol mo hin koi. Chulai tah chu thing ka tan hin na. Iti sei dam, lou ka che teng le khun. Lamto ho, gammang lah a ka lhai le le jong chu ka la thingphung ko a ka kal le le, ipi ham bol thei thei ka bol a, tah chu fitness kisem e. Hichu ho jeh a chu, tuchan a hi ki fit e ti chu ka seidoh nom e. Okay. Kipa me, sir pa chi, Zalen FC nidang a hung kithang mama jing chu hin na. Hijeh a chu na lut jou va chu sum le pai ho hi la itobang bang am, hiche club ma hi. Het nom um in chulai phat na chu ipi tam i hung kineo nalai na. FC Zalen chu sei va le kihe. Ahivang itobang bang ham ti na kihe lou chu. FC Zalen chu ka het khel lou le. Hoilai club, Old Manipur a na, Meitei club ma jong khat le ni in kana um khan na. Sum le pai vang chu kisuh pen a ka het. Zalen chu na. Ahi chi tua a sign tobang va khu, tournament khat na ahilou le. Tournament khat na ti ho hung hi mai thei a na, ki sign dan. Pa chu hilou na. Club ma chu hung um teng le tournament hi talou. Contract basis na. Contract hi tho na. Kum khat ham kum ni ham chia chu hung kisai. Alhangpi a Zalen a kichepi pen chu ipi ham kum khat na, season khat tina ahi jeng e. Season khat chu kum khat ahin. Kum khat na dinga chu ijat na na kihou ham. Player jouse kibang lou hin na. Kei a jong chu chichet kati thei lou hi. Kah le aval a tamtah eipeh nau jong um in na, Zalen ken jong ka ngailut, amahon jong eilungset hi. Tabang a chu player jouse angailut diu jong ka tahsan in aval a kilah loi jong um ding na. Ka gingchan Zalen a chepi pen tau chu ipi ham iti le season khat. Foundation Day, end of season na. Akiman ni um in. Foundation Day ni le khun, player ho chu ana kisign chai ji ta chu. 1 lakh nga na kihou a le chun, Foundation Day ni le chun 50% na pe diu. End of season akiman teng le chun 50% na pe diu. Ama vang chi kikah a chu boina nei nei a le chun end of season kah a chu na sum ho chu na kilah thei na. Kei het dan in Zalen a hi sum akisuh pen in jong ken, hinge kah le, khat le ni chu ipi ham khat jeh chun, mulhing lou jong chu hung um nante. Kei jong ti sei dam, Zalen tia ka sei vang a chu ka vangsetna kum a um na, Zalen hung boi chung a chun, ka loi ho jousen sum le pai amu soh kei chu. 50% kilah soh kei. Kei chu sponsor pan sum ahin thot lou jeh chun, chi chung a chun sum kana kilah doh man pon na. Kei jong le chu se ka sa poi, ken jong ka ngailut hin. Zalen chu ka ngailut in sum ken ka sei banga sum le pai ana gel khoh behseh jong ka hi pon. Sum jeh a ball peh jong ka hi pon. Tuchan a hi vele jong ka chena jouse sum jeh a ball ka peh hi na. Team khat in eikou teng le chun sum hijat neipe tete, hijat neipe lou le ka hung lou ding ti chu ka sei kha lou ahi. Zalen vang chu ka sei banga chu Meitei ho jong na, jat dang ho jong hung nom e, sum le pai na jouse kitup chet e ti chu ka seidoh nom e. Oh. Okay. Cha chu ji na nei tam FC Zalen na kichep lai chu? FC Zalen kichep lai a hi ka nei lou lai. Okay. Ati le, hiche lai phat na, na goal jo niu ham, ahilou le na lel niu ham, na haimil thei lou khat na, hiche club ma na kichep lai a chu lunghel hel jong um in na, hiche khat, na memory khat nan sei thei tam? FC Zalen a memory khat adang hi nge lolhinna jong um in, losap ni jong hin na. Lolhin ho chu kisei da tan tin, hiche ka sumil thei lou khat chu. NEROCA toh ka kichep niu a na. Hiche match chungchang a jong ahi pon na, ka nop jeh u jong ahi pon, ka hat jeh u jong ahi pon, chu ka sei nom e chu. Ka sumil thei lou e. Kei thajung kal he mi kahi chu. Kichep seh tama thajung kal ka het chu. Chu NEROCA toh match ka nei niu a hi. Goal khat ka khum chu offside hi kit na. Ka khum chu offside chu anung sanga an pi. Chu celebration ka bol na chu thajung kal chu kichim lhung lou cha chu, draw ham khat kahi nalai. Ahilou le 1-0 leading ham kahi nalai, ka het ka sure tapon na. Hitia chu ka kichim lhung le, ka kichim lhung talou chu, thajung kal jeh a chu. Chu celebration jeh a thajung a kal jeh a chu ka ding nai na. Taona mana ka kiman ji chu, thajung ho kal hi phatna ding ahi. Ti sei dam. Taona hi phat tah ka kiman ji, ahivang a kal teitei chu. Chi chunga, NEROCA te kahin cholel u chu ahile. Acholel mana chu ka kai pon na. Chi chunga chu ka lhase chu. Ka lhase tia le. Pathen na. Pathen anga complain ka kiphin chu. Ka thajung kal jeh a. Pakai iti, panga na hi nga kita van. Cha kei ka thajung kal hi adamna dinga ka tao hin ipi ti le tuchan gei a hi phathei lou ham tia hi kana kiphin hi. Chuni chun mi tamtah nei ve le, NEROCA ka lel jeh a chu kap ei hisah chu. Ka ding chu kigel lou chu ahivang a chama hung lengdoh chu ka lhaset dan chu na. Ajeh chu taona phatah na kiman jing a. Cha thajung a hung kal teitei chu ka gel a le ka lhase chu. Henge cha chun ti sei dam lunggel phalou. Ana kinei le chun ana kiche se mai thei chu. Ahivang a, thajung kal vang a chu alangkhat a chun ka gel ken hi, ima jouse Pathen in apha langa, inga igonpi hi ti khat a chu kana kilah jeh chun na. Thilse jong kana bol deh poi. Chi chu hi ka sumil thei lou pen na. Tua le UKB te ho toh hin contract ho na sign tho ham amaho toh jong? UKB club ma phat a State League kipeh lai a chu na, sign cha. Kum khat na hijat ti na. Kum khat na iti ham 1 lakh ngam ti chu sign tho. Okay, kipa um in na. Tua ei sunga club ma hi na che le le chu na. Hiche in chen lou chen nei nei ta chu na. Tua vang hi ti le. Ache ji jong um talou, ajeh chu eiho hi State League la kipeh thei talou na. Tua hi, tia kita sum themkhat, cheng khat cheng ni imu na thei a kilhai ta chu. Club khat in kou le sa, ka pe ding ti le cha chu sum themkhat imu na thei chu kidel le le ta. Insung mipa nahi na toh na. Hiche na kitoh del jou hi na ball peh bou sa hi ti jong chu het nom in na. Henge ball hi phatah in peh le na. Phachu mama hi. Adeh sana match khat na 6000 ngot in pe ji uva le khun. Phachu 6000 kati poi. Match khat seh seh ipi a 4000 in pe uva 3000, 2000 cha ipi jong le phachu me. Hicha kona chu khat vei ka kichep man, adeh sana champion ho in la le chun, apat na kiphachu me. Hiche ipeh teng le hin, ball ipeh teng le hin, nisa ball kipeh dih lou chu. Natoh jong chu kikop lou na. Itam sum le pai chu kihol man tho tho. Ichan a na insung hi, ipi tam a kithopi jou vam na ball peh jeh hi na? Nge, ball peh na chu sei ding tamtah jong chu kinei deh pon na. Tua upat nunga ji le chan kinei jeh hin sum le pai chu chi na. Dammo veisetna hung hi tia, dia dammo veisetna sum le pai leng tho jing. Hinla ka seidoh nom chu ka gollhang lai a ball peh na ka boldoh pen vang chu. Keiho hi ball kan peh til a chu insung hahsa na kihin na. Tua hi nge kham kham lou a Pathen lungset jal a ka upan, na neo khat an toh le, cha ho themkhat ka insung u. Themkhat hung nom dom hin. Chi masang a chun kana hahsa uvin. Lou kana nei chu lou rak na, lou rak ti sangam ni. Kana nei chu chong chu mi khut a o chu. Cha ken ka nu le pa ka kithopi thei pen a ka boldoh khat hiche ka lou mi khut a o chu kana lhatdoh pi chu. Chuteng le insung a jong thil neo neo ho kana lamdoh jin na. Ka ji nei nunga vang hi ka boldoh le ima jong ka kilamdoh hi. Tu chung Assam a ka che a ka hung kile a vang chu almirah khat ka kichoh doh chu ka kilamdoh pen. Hiti le phachom mama tho. Phachom na. Tu chung Assam a ka che chu na. Ball peh a phachom lou e, ha phat na phachom mama hi. Ka sei banga chu sum jong, sum le pai jong tamtah ka mu tho ve hinla insung a dammo veisetna hung um teng le chun. Sum le pai chu hung che chu, hinge ball ana peh hi leng, sum ana hol hi leng, dammo na ho chu iti ka kijan dam na. Chu chu hi kit chu. Cha chu Pathen in sum le pai mu theina eipeh jeh chu. Achena di jong um tua hi. Bat le tham jong kinei chu tua hi. Akidam a ball kipeh peh le chu ka bat ho chu. Ka ball peh na hin asah doh tho tho di. Aphat na phachom mama. Tua UKB toh hin contract hi iti chan na sign u ham? Tua vang hi, UKB a chu, enge kana um sa hi vang a, tua hi kisign talou chu. Ipi ham ti le, peh ding um talou na. Enge amahon chi tournament i peh diu hi ti teng le chun, match khat na ijat ka peh diu hi ti chu, an sei tei tei diu chu. Chi teng le chun, cha chu, chi dungjui a chu kihung ji na. Tu chunga vang chu ti le, ijat nei peuvin jong ka ti lou pen na. Kei jong UKB kana sei jing chu. UKB toh Zalen hi ka ngailut e, kana jaona club hi a. Ka ti dungjui a chu, sum jong ijat nei peh diu hi tia complain bol lou. Ka ngailutna pa chu ka sei seh seh lou a. Practical tah jong, practical tah ka hung bol. Tua, poi pen chu amahon jong ken ka ngailut le, amahon jong ei ngailut chu na. Ka chena ding, bhara di ho, gari bhara, tua tam a tam chu. Amahon chi ei kapeh leu, kei dinga chu lhingset le, cha kona jong chu, amahon alunglhai a, eipeh jong le okay na, eipeh lou jong le okay, kho ka sa poi. Masanga itobang tohgon na nei am? Tohgon ti dan chu. Tohgon ti chu ball peh la ngai na. Ahung thung na. Tu chan a vang hi thil dang ka gel pon na. Ball hi peh thei chan a peh ding. Ahivang chu phat chom phat jou teng le ball peh an kinga lang le hin coach langa lut thei ham. Na. Coach jong chu Pathen lungset in tu chunga hin chun D license chu kana bol in tua hi a result ka nga lai ta. Okay, kipa min na. Football thudol hihen lang teng le, neo khat khat ama chung thudol lai ga kihoulim thei nau chan chu hin tin. Sir pa tua hi jing hi le na pot pai pai ding, Nagaland langa tua na sei pen chu na peh pai pai ding chu na. Okay, kipa min. Jingkah le hin mata ka che ding hi na. Nagaland a hi ka che dam, ka che lou dam, tu chan in kei jong ka confirm hih lai. Ka sei thei hih lai. Okay. Hinge sir pa, i kihoulimna jong chu anom tho in, jong le phat jong sot thim tho tan na. Nang jong jinga potdoh ding hi toh, chan chun nga pot ding tin. Ipi le, na sei toh banga chu, langa, Lamka langa nam mite jong an ngailu teng le, ipi tam kichibaipi ahilou le lim hung kilahpi jong tamtah um diu ka tahsan tho vin. Hiche koma kipa thu jong na sei nom le na sei thei na. Taona nei he jing uvin jong na ti nom le na ti thei nang thu thu thei na. Kipa min na. Phat masang lai, thu phat lai chun, enge Lamka lang jong, Lamka langa jong ei ngailu na lam. Dimset ne sopi u le nao, ei ngailu dimset nin, kum khat, kum ni, kum thum jou a gal jeh hin akihung thei ta. Le, tu chung amasapen a gal jou a pat a akihung hin. Ka nam mipite hon nei ngailut nau na. Asang cheh in. Imacha hi jong leng tu chung final seh seh ka hung kichep ma, mipin nei ngailut nau, nei musah u. Kipa mama na. Na chung cheh uva kipa thu kan sei in. Maban teng jong le. Tabang hin, nei ngailu jing un lang, kingailu jing un tin. Ka toh ka tham na. Kei jong ka hung machal jing a, damthei na ka nei a, Pathen in phasah le nikho khat le kimuto kit thei na ding un. Taona in na hin geldoh jing un ti chu ka taona hin, chukit le kei seh ka hi pon na. Player jouse jong, ibonchauvin taopi jing ute. Ajeh chu amaho nikhat le hung lolhin le, i nam sung u an suhvah diu hi jeh chun. Kei seh lou in ka player chan khompi ho jouse jong taona in geldoh jing ute. Ti chu ka ga sei. Kihouna hun jong achaina hung tan na, achaina pen a ka ga sei nom chu ipi ham iti ahile. Loipa, sopipa hi na. Kei Lamka lang ka hung he, hetna kona hi aman. Genthei tah ka number jong na an kimu hi na. Ka number an kimu a, genthei tah tua jan khang jan vai a, ei ngailut dan, ei khohsah dan, ahilou a le. Chapang khat le ni bep hiche video hi aphatchompi le tia hi ama jong genthei tah hung kalsong hi jeh na. I nam u khantouna ding a dia pehlum lang ahi. Ipi lampang hijong le phatchomna dinga lhai khat ahi jeh in. Ama channel jong hin lungset tah in hiche video hin ve ho hin. Like ana bol utin, share ana bol utin, chule subscribe jong ana bolpeh ute ti chu ka ga tao nom na hi na. Hiche channel hi mipi jousen, eiho Kuki chate seh seh jong hi Manipur a hi lakh ijat ham chen. Kuki chate hin 50% hin hiche channel hi subscribe bol jong le, nang peh gei ding hin, hiche jeh chun na. Khat le khat, eiho kitosot lou le, Meitei ten eitosot diu ahi tapon, hijeh chun. Nangin na nam mipin, ahilou le, ka nam mipin nei support lou uva le, kon ei support diu, hiche jeh chun, lungset tah in, hiche channel hi subscribe ana bol dingin temna le taona kahin nei uve. Chule achaina kheh a kasei nom chu, ama jong nam ngailu hin na, i gam u, i nam u ngailu khat ahi jeh chun. Ken jong thilpeh neo khat kanei nom in na, henge sum le pai, ipi ho chu kakithopi jou poi, hijongle. Ken jong aman, i nam u agel khoh le, ahung khanglen in chapang ho football langa phatchompi teitei ding agel khoh dan chu kakipapi na. Kabol thei sun, jersey khat kapeh nom in na. Hichu aman jong kipah tah in eisanpeh na. Henge. Na. Kipah val. Jersey hi, kei a dinga kakisem in khat vei cha ka kha lou lai hi. Ama tuni a ama kapeh ding. Ama jouse ngailut jal hi o. Na. Lai ga le. Ama jong Ronaldo fans hi le. Chiki pe le phan te ti chu kalunga. Sir pa kichu bai. Jeng na. Okay. Ahoi vale. Ga ki o khat ve, kilop na. Chika su. Sai song ang kibang tho he. Ka mo a jing a. Ai ta boi lo. Okay. Kilom chet de he. Hoi bep siu. Pa chet ni chi. Nau na. Tan ki tan na. Pa min na. Teng le sir pa chunga jong avel vel in kipa thu kan sei hen lang na. Tuni phat man tamtah nen kaidoh a, kei toh kihoulim thei a, na hung, na phat ho nan su-ong jeh in na chunga kipa thu kan sei in, teng le na chena, na vahna, teng le ji le cha na vetkolna konga na, Pathen in le tamtah in hin malsom hen ti chu chaina kan sei in tin na. Hung sir pa kichai. Chan chu kahung houlim thei nau hitante, bye bye.